Hanya rok nugui mankana walong asta hogui robot kaina bagui hanya chenglai khata khlaibo aro nugui mankana bwswk wa kaham je paina hinui tongnai rok jogajuk khai di comment box o comment khai di wa belai kaham chino roni tanui rung tonika hazar hisab tebo hokna tongkhu hingke chwng oro rabat kaimani logi huk bo haino khaphi rwna hinui tongo bufang sa tongkhu oro tannai mano bo hingkhai wa kaham bwswk kolok na di chwng mo wa bai no rabat bagan ni boundary bo rwna hinui chongui tongo hingke kebo para ni bagui boundary rok rinani muchungkhai wa talangthai mano kaham wandal tongo wathui tongo wathui wano sinmo wandal bai baksa totoklaio tebo tongkho nasai kwbangma hazar hisab hazar panjabadi gari bai 3 gari 4 gari rok rwhai mano 5 gari rok.